ras kita ertoto erban persikapen. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur i bas kesempatan enda Bapa, perban igejap kami bekas rias, lias ras perkuah atendu, banci denga ipersadaken Kam kami i bas ingan enda. Bapa si ni Surga, i bas wari Minggu enda ate kami menaken kebaktin. E maka kami mindo mbegeh man bandu, gelah Kam si ngajari ras si nampati kami. Kerina kami si ertugas i bas wari Minggu enda, liturgis, pendeta, song leader bage pe pemain organis, Kam si masu-masusa ras mereken gegeh bage pe kepentaren, bage pe kami kerina perpulungen si ngikuti kebaktian enda i rumah kami masing-masing. Kam dage si mpersadaken kami, gelah kerina si ilakon kami i bas wari si sendah nambah kemulian bas man gelarNdu saja, janah nambah kemalemen ate man kami kerina si tek man bandu. Bagenda me toto sembah kami Bapa, kebaktin Minggu kami secara online enda ipeseh kami man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo nampati ras si enggo nelamatken kami. Bujur Bapa, reh kami man bandu, erkelang-kelangken Anakndu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena, i bas wari Minggu enda sibenaken me ibadah secara online i tengah-tengah runggunta. Irencanaken ibadah online enda ibahan selama bulan Juni, adi la lit perubahan i bas moderamen ras pemerintah nari kerna perdalanen kebaktin Minggu. Iarapken kami kerina ngawan perpulungen banci min memanfaatken fasilitas enda guna kiniulin ras kiniersadan perpulungenta. Kerina keberlanjuten perpulungen jabu-jabu enda pe tetap sitimai pengelayasi i bas moderamen nari. Adi kin memang lenga lit pengelayasi i bas moderamen nari, aktivitas perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah runggunta tetap denga sibahan bagi selama enda. Sipeduaken, i bas minggu kedua bulan Juni enda, runggunta erbahan aksi sosial tahap ketelu. E maka man kita perpulungen, si ateta nehken penampat man senina turangta si membutuhken, enggo banci sipebetehken man pengurus PJJ gelah banci iaturken. Sibarenda momonta i bas wari enda, bujur. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata, arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kinirsadan Dibata alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nempa doni ras isina seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Yesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadan ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 99, Dibata si Telu Sada. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa, enggo itepaNa langit ras doni rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus enggo reh ku doni enda. Reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia seh maka la lit kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada alu ngendeken Kitab Ende-enden 424, Ipuji kami Kam, o Dibata si Mbelin. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta, mari sialoi i bas pusuhta i bas paksa teneng. dosanta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 376, Kulebuh Kam, o Tuhanku. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken dirina man Dibata si Badia maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta nomor 378, "O Tuhan, reh aku ku lebeNdu." Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Johanes 1 ayat 29 seh 34. Mari sibegiken ras siperdiateken, iogeken kami. Johanes 1 ayat 29 seh 34. Anak Biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau ngataken man bangku nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nerpati janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata." Sibarendam Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, genduari seh me paksana kita ndengkehken Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Ope si e, mari sipebulat lebe ukurta alu ras kita kerinana ertoto, ertoto sibenaken. Jahwe, Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga. Ngataken bujur kami man baNdu i bas lias perkuah ateNdu ras kekelengenNdu si mbelin, si tetap numpak-numpak kami lit i bas mejuah-juah. Seh maka i bas paksa enda pe, banci denga kami ersekutu ras Kam, ersekutu ras teman kami sada perpulungen, walo gia lewat video enda, walo gia lewat cara-cara si ilakoken runggun gerejaNdu. Ngarap kami, Tuhan, Kesah Si BadiaNdu si nemani kami, si masu-masu kami, gelah alu bage teridah Dibata tetap ermulia arah kami. E maka ibegiken kami me KataNdu si badia, bagi tersurat i bas PustakaNdu si Badia, Kam, Tuhan, ngerana arah kemahenNdu. Pakeken kemahenNdu enda, o Bapa, kuasai alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, gelah kemahenNdu metunggung i bas nehken KataNdu. Bere kepentaren si rehna i Surga nari, gelah sura-sura Tuhan si erdalan i bas paksa enda, bage pe sura-sura Tuhan si banci iantusi kami arah KataNdu si ibegiken kami arah kemahenNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah banta i bas wari Minggu si sekali enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me kap i bas Kitap Kejadian pasal 1 ayat 26 seh kari ku bas ayat 31. Kuogeken nina bagenda katana. E me kerna turi-turin kejadin si nasa lit. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Seh i jenda kata enda. Selamat wari Minggu, mejuah-juah, salom lebe banta kerina. Bage pe salam ate tedeh man bandu kerina. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbah banta i bas wari enda, Situhuna mulihi ningetken kita kerna kuga Dibata njadiken kerina si nasa lit. Tentu enggo sieteh bahwa kerina si nasa lit rikutken kesaksin Pustaka Si Badia, e ijadiken Dibata i bas enem wari. Kuga Dibata njadiken wari si pemena, ijadikenNa terang. Kuga Dibata njadiken i bas wari si peduaken, ijadikenNa awang-awang. Wari peteluken ijadiken Dibata daraten ras lauten. Wari peempatken ijadiken Dibata matawari, bulan ras bintang. Ras wari si pelimaken ijadiken Dibata kerina kasa kai si nggeluh i awang-awang, kerina si nasa perik-perik, bage pe rubia-rubia si deban. Janah sekali enda, khususna i bas khotbah enda, e me kap kuga kuasa Dibata, kuga tan Dibata njadiken manusia, em puncak kerina si ijadiken Dibata. Adi ndai jenda lit isingetken nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik bage pe kerina asu-asun ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Bagem kepeken ergana turang senina i bas kekelengen Tuhan. Manusia e i adep-adepen Dibata. Sebab asum Dibata njadiken manusia, iidah i je situhuna, nina Dibata e Dibata Tritunggal. Sebab lit i je ikatakenNa, "Genduari sijadikenlah," kata sijadikenlah. Tentu enda lanai bo situhuna gambaren tunggal, sijadiken, berarti jamak, lebih dari satu. E maka turang senina, i bas Dibata njadiken manusia, labo kepeken sembarang. Ras labo kepeken manusia ndai gelah-gelah ijadiken bage saja. Tapi i bas kiniersadan arih Dibata i bas Tritunggal enda, me ijadikenNa manusia ndai, nina ndai ikatakenNa i jenda, si sentudu ras peratenNa, si segambar ras Ia, imago Dei. Artina bahwa i bas manusia e tergambar je situhuna kepribadian Dibata. Bagem kepe ergana manusia. Erkite-kiteken si e maka i bas manusia si ijadiken Dibata ndai, sekaligus situhuna Dibata mereken mandat man manusia e. Kai kin mandat man manusia e? Jelas kal ndai ikatakenNa, maka engkuasai kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asu-asun ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik. Gendekna, kerina kai si enggo ijadiken Dibata e, enggo ibereken Dibata mandat man manusia, gelah manusia nerusken i bas arti engkuasaisa. Tentu sitik perlu jadi catatan banta. Engkuasai ningen e labo ertina menghancurkan. Lang. Tapi engkuasai ningen e, kuga menatasa maka banci kerina si ndai jadi pasu-pasu ka man manusia e. Teridah kinata si terjadi justru labo bage, tapi ikuasai manusia ndai, e kepeken mbue kal encedai. E maka iulihi kami, sekali enda kita ibabai. Kita me merupakan perpanjangen tan Tuhan i bas pekena-kena kerina si nasa lit. E maka si inget, ise manusia si tuhuna si ngelakoken sura-sura pribadina saja i bas ncenai kerina si nasa lit enda, berarti ia si tuhuna enggo me bertentangan ras sura-sura Dibata. Sekali enda secara khusus kita ibabai ku bas sada tema si meherga kal nina, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Kuulihi ya, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Jelas kal turang senina isingetken man banta. Kuga manusia ndai ijadiken Dibata? Si memang berbeda kal ras ciptaan-ciptaan yang lainnya. Adi ciptaan yang lainnya antara lain ndai ikataken, "Jadilah," nina jadi. Tapi di manusia la bage. Sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita. Jem teridah harusna i bas kegeluhen manusia e gambaren kesempurnaan Dibata. I bas kepribadian manusia e tercipta min si tuhuna i je kuga si mehuli rikutken sura-sura Dibata. Em tanggung jawabta. Tapi kai jadi turang senina? Iblis enggo si tuhuna berhasil i bas ncedai kai si isuraken Dibata ndai gelah gagal. Manusia ndabuh ku bas dosa. Seh maka gambar Dibata ndai enggo ceda. Gambar Dibata ndai enggo ceda. E maka sekali enda situhuna kita ibabai ku bas pengogen nina, kuga kepeken Dibata e ngatakenca maka bagem situhuna mehulina si ijadikenna e, amin pe situhuna manusia e enggo ceda, amin pe manusia e lanai sentudu bagi si ngena ate Dibata i bas kepribadianna. Em gambaren mehuli ciptaan Dibata e tah pe si ibahan Dibata e, ipekenna Dibata mulihi. Kuakap radu ras kita meteh. Sada barang si meherga, sada barang si mehuli, guapa pe adi ceda, berusaha kita mpekenasa, pehulisa. Lang cubaken min sada barang si la meherga, ma banci sisambari. Si enda me situhuna teridah. Walau pe manusia enggo ndabuh ku bas dosa, gambaren Dibata ndai enggo ceda i bas manusia ndai. Mandat-mandat Dibata si iberekenna man manusia ndai enggo salah ilakoken oleh manusia e sendiri. Tapi kepeken Dibata ersura-sura, kuga gelah lit pemulihan. Em ngatakenca maka kepeken tinepa Dibata e tuhu-tuhu mehuli. E mekap arah apai dalanna? Jelas kal ndai enggo ikataken pertuanta arah lebe i bas pengogen. Adi ikatakenna i bas Yohanes pasal 1 ayat 29, khususna lebe kuogeken. Nina, Yesus em situhuna i bas pengidah Johanes Peridiken. Ingat ya, Johanes Peridiken e situhuna sekalak si enggo iangkat Dibata ngelebei Yesus Kristus i bas kerehenna. E maka adi ikataken i bas Jesaya pasal 40 ayat 3, enggo lebe ndai situhuna inubuatken i bas padan si ndekah, i bas Nabi Jesaya. Em situhuna, Johanes Peridiken e me situhuna si ituntut, si isuruh Dibata guna alatna lako pesikap dalan i bas kerehen Yesus Kristus e. Johanes Peridiken ngidah ise kin Jesus e si reh e. E maka kepeken nina bagenda, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda." Labo main-main turang senina, ya. Jesus me situhuna orangnya yang bisa memulihkan apa yang sudah rusak di dalam manusia itu sendiri. Kepribadian manusia si enggo ceda, lanai nuduhken ku bas gambar Dibata, Jesus Kristus si mulihkenca. E maka Johanes Peridiken pe situhuna, adi ukuri i bas pernyataanna ngenen Jesus e dahndu secara kemanusianna, kai kapndu nina? Aku pe nai labo kueteh ise ia, nina. Ayat 32, 33. Tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, "Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia. Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati, janah ringan i bas ia, ringan i bas Jesus e." E maka kai nina Johanes Peridiken, "Kukataken man bandu, maka ia kap Anak Dibata e." Dage turang senina, perlu sieteh bahwa Jesus Kristus em situhuna sada sosok si memang banci, adi istilah si genduari dekam, ia me situhuna ibarat bengkel ndai si enggo pehuli barang si rusak ndai gelah mulihken jadi mehuli, gelah mulihken bagi semula. Bagi sieteh ras, dosa nge situhuna erbahanca maka manusia sirang ras Dibata. E maka, selama dosa e situhuna lit i bas manusia ndai, selama dosa e langa itebusi, selama dosa e langa ibuat, langa ibersihken, manusia e tetap denga sirang ras Dibata. Yesus me kepeken sada-sadana. Adi ndai ikatakenna i jenda, Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Bage pe ndai adi sinen i bas invokasio. Kuga ka pernyataan Simeon kerna Yesus e, masa bayi asum si ndai Yesus, ya, 8 wari denga Yesus. Asum ia ibaba Maria ras Jusup ku rumah pertoton rikutken kebiasan kalak Jahudi guna ipersembahken man Dibata. Sebab nai dah kam enggo kin memang bage i bas kalak Jahudi, kasakai anak sintua adi dilaki, e situhuna jadi sada barang persembahen man Tuhan. E maka Yesus pe situhuna bage, asum ibaba ia ku rumah pertoton. Kai si jadi i je? Nina ndai i bas Lukas pasal 2. Simeon sekalak tua-tua, Simeon sekalak si memang kin enggo metua. Kepeken ia kalak si tek, kalak bujur, ras tertima-tima kal ia katawari Tuhan mulahi bangsana Israel. Artina bahwa kalak si memang sungguh-sungguh menantikan kapan Mesias itu akan datang. Arah ikuasai Kesah Si Badia nina, bagem kepeken reh ia ku rumah pertoton. Ternyata asum idahna Yesus ndai iangkip Maria, kuulihi ia umur 8 berngi denga, 8 wari denga. Berarti megara denga kal e. Em ipindona Yesus e i bas Maria nari. Dungna kai nina ngerana kerna Jesus e. E maka luar biasa kal adi siidah kai nina ngerana kerna Jesus e. Nina adi ndai i bas invokasio, Jesus e nina, bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi kam, e me terang si mereken kemulian man bangsandu Israel. Yesus e situhuna bali ras terang. E maka situhuna, Yesus me situhuna nerangi bangsa-bangsa i bas doni enda, gelah ngidah kemulian Dibata. Ras ikatakenna, e guna kemulian bangsa Israel, sebab Yesus e reh arah bangsa Israel. E maka, sekali enda kita ibabai, maka enggo sitandai ise dirinta. Erkite-kiteken tek kita man Jesus. Aku, kam, kita kerina. Barang si enggo ceda ndai. Tanda bahwa kita kepeken situhuna tuhu-tuhu mehuli bekas tinepa Dibata. Arah tek man Jesus e enggo kepeken kita metunggung i adep-adepen Dibata. Saja persoalannya awas ya. Ola kal kari sempat ninta ka, "Aku enda anak Dibata, aku enda anak Dibata," sementara perilakunta anak-anak iblis. Uga si erbahanca ceda ate kalak, em silakoken, e situhuna bertentangan. Tapi tanda kita anak Dibata harus memang sinyataken i bas kerina kepribadianta. Lit i je kekelengen, lit i je gambaren-gambaren pengampunan. Jem kita ibabai. E maka sekali enda, kehadirenta situhuna anak-anak Dibata i tengah-tengah doni enda. Ndai enggo kukataken, merupakan perpanjangan tan Tuhan. Sebab erkiteken Kristus kita, erkiteken Jesus Kristus i bas pengorbanenNa, amburkenNa darehNa, peltep kesahNa, jem situhuna kepribadianta si enggo ceda ndai erkiteken dosa, jem ibaharui, jem isempurnaken. Hargai dage. Ula akapndu la meherga man bandu i adep-adepen Tuhan. Kam meherga kal iakap Tuhan, sebab arah dareh, arah jiwa, arah kesah, jem situhuna kita isempurnaken. E maka marilah meriah ukurta nggeluh i tengah-tengah doni enda. Mari cidahken tetap sinalsal Kristus e i bas praktek-praktek kegeluhenta, gelah i ja pe kita ipuji kalak e Dibata, la iceguraki kalak e Dibata arah kita. Yakin, adi bagem situhuna, berarti kita me kalak si sentudu ras si nisuraken Tuhan. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Enggo ibegi kami kataNdu, Tuhan. Tek kami, kami enda kalak si enggo iubahNdu kepe erkiteken Yesus Kristus. Bujur, Tuhan. Sedekah enda labo ieteh kami. Iakap kami, kami enda seri ras kalak si deban si langa ibaharui Kristus. Tapi kepeken kami jadi kalak si mbaru erkite-kiteken pengorbanen Kristus. Bujur, Tuhan, sempurnaken dage kiniteken kami. Bage pe, tetap ipekeke Kam pengertin kami kerna erkiniteken man Tuhan e, gelah la kami mbiar ras la iakap kami rugi ncidahken biak-biak si mehuli i bas kegeluhen kami, sebab bage me kepeken arusna kami tampil i tengah-tengah doni enda. Dage Kesah Si BadiaNdulah tetap ringan i bas kami, gelah katawari paksa pe, o Tuhan, meriah malem ate kami mpraktekken kerina si mehuli si ngena ateNdu. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, enggo kami reh ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Dage, enggo ras-ras ndai kita megiken Kata Dibata. Aminken dage i bas pusuhndu alu ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina pasal si ingan i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas undang-undang nai, si so kiamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah Dibata, Bapa si ersibar kuasana, jenari me pagi ranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemin dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita ersikap i bas nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. E maka Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur man Tuhan ibuat i bas Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurndu merekenca enda kerina man bandu. Janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu." Dage, i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita muliaken Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Mari ertoto kita kerna persembahenta, bage pe doa syafaat, toto sibenaken. Jahwe Tuhan Dibata, Bapa kami si badia si ni Surga. Ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami mere man bandu? Ngaku kami, Tuhan, kai pe si lit i bas kami, termasuk kegeluhen kami enda pe, ras kerina kiniliten kami, bekas pemerendu nge kap e, maka lit gunana man kami. E maka tanda keriahen ukur kami, iendesken kami ka i bas paksa enda sada bagin man bandu. Aloken Tuhan, pasu-pasu, petunggungken, maka persembahen enda desken bau si merim i adep-adepenndu, si banci erguna i bas pebelangken kinirajanndu i tengah-tengah doni enda, ras pegegehi gerejandu i bas ndahiken dahin pelayanenna. O Bapa, Kam ka si masu-masu kerina kami anak-anakndu, si enggo nehken persembahen enda, maka mejuah-juah kami, sangap kami nggeluh erkite-kiteken Kam. Tambah tetap kesehaten kami, tambah rejeki kami, tambah kiniteken kami, gelah i bas kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda, bas kai pe kami sempurna. Bapa si Badia, i bas kesempaten enda pe ertoto kami man bandu, gelah Kam, Tuhan, si pedauh kerina kebiaren-kebiaren si sangana nerpa kami, o Tuhan. E me kap COVID-19, virus corona. Tuhan, bungkus kami alu kuasandu, gelah kami, anak-anak kami si dilaki si diberu, kempu kami si dilaki si diberu, kela kami, permen kami, rikut kerina kade-kade kami, o Tuhan, terjaga erkite-kiteken kuasandu e. Bage pe kerina perpulungenndu enda, o Tuhan, mejuah-juah kami, la sada pe si bangger-bangger erkite-kiteken kuasandu. Tuhan, tek kami, megegeh kuasandu e i bas njagai kami. E maka, jagai kal kami, gelah banci tetap mejuah-juah. Lebih-lebih seh pagi paksana, o Tuhan, banci ka ras-ras kami jumpa ras perpulungenNdu ka bagi si enggo-enggona. Meriah malem ate kami pehagaken Kam. Jenari Bapa si Badia, pasu-pasuNdu pe gerejaNdu GBKP, khususna i bas runggun Pasar Enem Selayang Dua enda. Gelah tetap ersada perarih ngawan perpulungen e, kerina serayanNdu pe metunggung i bas ndahiken dahin e, rikut ras keluarga, pengurus PJJ, pengurus kategorial, kerina, o Tuhan, banci ncidahken kemulianNdu, seh maka alu bage kehadiren gerejaNdu i tengah-tengah ingan enda, cerminen kesempurnan Dibata hadir i bas ingan enda. Jenari Bapa si Badia, kerina kami si muat bagin i bas ndahiken dahin kami i bas paksa enda pe, Tuhan si masu-masu, gelah kai si ilakoken kami enda, o Tuhan, gelar Dibata terpuji, periahken ukur kami, malem ate kami. Jenari Bapa si Badia, Kam ka tetap si ngkawali kami, gelah mejuah-juah i bas kami ndalani wari-wari kami. Kerina pendahin kami, usaha-usaha anakNdu, kerina ipasu-pasu Kam, Tuhan, gelah alu bage teridah lalap keriahen e, teridah lalap kemalemen ate e, bahkan arah e pe ngasup kami tole nari pebadiaken gelar Dibata. Bagem Bapa, ampuni dosa kami, aloken Kam pertoton kami ras persembahen kami, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari dage sidungi kebaktianta, alu ras-ras ka kita bengket ku bas responsoria, e me kerna perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari ibereNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu, si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Dage, guna peteguhi perpadanenta man Dibata enda, mari sekali nari simuliaken Tuhan alu ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 334, Tuhan kap si empuna geluhta. Mari dage situtup alu ras-ras kita melasken pertoton si enggo ajarken Tuhan Jesus man banta, pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Genduari alokenlah pemasu-masun i bas Tuhan Dibata man bandu sekalak-sekalak. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Dibata Kam jagai ca gedang berngi, sangana aku medem erbinai. Je me dak aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, jaloken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah ca gulut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli.